Kardom don marlitum, pini avideo lake nanglitum aphan paklang pon. Ladak nanglitum Karbi Lammet Amei Volongkom J. Ro sahem methang kapamat pon aseng deng mate amohor abang nanglitum aphan paklang pon bomlo. Ilitum chehok-ik nangji, ilitum aphan kanghon kethepik, jasemet pet Karbi Lammet Lamchong aphan man kipithek. Ladak nelitum kachinghon, Langpher arat kachinghon, man kedo Sir Madhuram Lekthe, alangli ahin pen labangso kanghon angthek, kerap angthek nangkipi pon ke nelitum Karbi Lammet Amei Volongkom J. Ro bitung pen choro-iklo, lapen para Langpher arat ta alangtum alangliphan pansi choro pon thu-ikji. Anpara Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang akhai pensi ne choro pon-iklo. Lapuson Lammet Lamchong aphan kanghon asimbon chepaklang pon-ik thek apot. Lapu abang amat abangphu atum penlo, mate mistri akhai atum penlo, kacherap chetodun atum. Penang an klemdam bor-i pon-iklo alanglitum. Mutai ketang-ik arje bolon thu-an abang kelang mepikpo, labangso kapamat pon asai. Kardom don marlitum. Pini avideo labang ke isi ardi diklong lapen kenangsot avideo si nanglitum aphan nanglevan piklo. Labang ke ladak nelitum Karbi Lammet Amei Volongkom J. Ro sahem methang along Langpher EM sir, Sir Madhuram Lekthe alangli ahin pen aning aro kedo, anpara Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alanglitum pen Karbi Lammet Lamchong chaneng pu kamatha labangso angthek amoton kachibi-ik thek, alanglitum aphan choro-ik bik nangji. Labangso amoton mate angthek nanglitum non thek pon-ik longlo. Ladak nelitum Karbi Lammet Amei Volongkom J. Ro sahem kapamat pon thu alir alon arje abang non nanglitum kelang pon pen semi chini-ik ponpo. Lake repairing asai abang klem pon-ik bomlo, mistri akhai atum pen. Pachu ke ladak longle duksi jangplung, non abang ke ladak ita heihui den pon-ik klinglo, ke floor kuri klingpo, langmepikpo, lapen la non neli karjap adim abang ke lake mini stage pule pudet choklo, sapso lam kethan aphan karjap ahongjai tame dak selam-ik ponlo. Ladak abang ke latrine adim, barpi barsu kachiti adim lo. Ladak tame mistri atum pen klemdam pon-ik bomlo. Non aphan kehut pon-ik tang. Kan miang teka? 4 feet an hut pon-ik tang nadi. 4 foot hut pon-ik tang anlo. Kadokave foot 6 an di. Hut ponji 6 feet an ladak hut parno pon-ikji. Dong Karbi Lammet Amei sahem kapamat pon thu asai angdeng mat abangphu atum pen mate mistri akhai atum pen klemdam pon-ik bomlo jo. Abang ladak Hemphu marlo a floor along pas kem klong aphan ita keden pon amohor-iklo.